Kami maglalaro ngayon ng pamilya ko dahil kanina po may nangyaring diskusyonan sa mismong kitchen namin. Dahil naubusan kami ng pagkain! At alam mo na lang madaling araw, walang gustong magluto, gustong kumain pero kulang ang pagkain. At yan yung nangyari kanina sa kitchen. Yan! Panood nyo! Kaya ngayon, maglalaro kami ng bato-bato pick. Kung bakit bato-bato pick? Dahil kapag nanalo ka, ibabato mo dito ang pagkain, bato-bato, at kapag naluto, ipipik mo. Bato-bato. Maganda ba yung joke? Uwi lang. Palakpakan kayo, ito na lang pagkain natin. Kaya simulan na ang bato-bato pick. Bato-bato pick. Oh, ang bilis mo naman. Ay, gano'n talaga, pang nabilo. Ano yung bati ka? Teka lang, bubuksan ko lang. Sige, pwede na. James! Bato, pick. Bye! Bato, pick. Bato, pick. Win streak. Tagal, parang gusto lang paglutuin. Hindi. Bato, pick. Game. Bato, pick. Bato, pick. Yan! Game. Bato, pick! Kasi makasay! Uy! Bato, pick! Oh, ano dyan? Bato, pick! Ah, kaya lang luto mo na. Ilagay mo muna dyan. Bato, pick. Uy! Ilog. Okay, Kalkim. Bato, pick. Bato, pick. Uy! Hindi alam! Bato, pick! Ay! Mahalo. Pick na, oh. Bato, pick. Uy, mahalo na naman ako. Ito na yan. Bato, pick. Layas, alis. Ay! Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Game ako na! Bato, pick! Mamaya na yan! Bato, pick! Magdugaw! Bato, pick. Wala pang luto! Bato, pick! Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Nahulog yung itlog.
Bato, pick. Bato, pick. Puta na hulog eh. Okay. Wait lang. Bato, pick. Uy, pwede na to. Ay! Tulog ka! Wala! Bato, pick. Alis! Tulog! Bato, pick. Oy. Baga, pick! Ba't sa tinumulan? Okay lang. Bato, pick. Panalo. Bato, pick! Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Game. Bato, pick. Uy, ako. Ito naman. Ay, ba't may ganun? Ayaw. Ala! Bato, pick! O, talo. Oo. Tali. Ala pa! O, talo! Na ako eh. Go, pick! Game. Teka lang. Bato, pick. Bato, pick. Wala ka. Mamaya ka dumo. Hindi pa nga. Bato, pick. Ay, dating. Tatasi at nakasya. Uy. Oh, yoy. Wala nga eh. Bato, pick. Muna. Oh. Uy, maduga, may electric fan. Uy. Paralamig. Bato, pick. Electric fan! Hoy, madaya! Uy, ano yan? Bato, pick! Bato, pick! Talo! Alis! Bato, pick! Alis! Bato, pick! Alis! Talo! Talo pa! Bato, pick! Kaya nagkakaabring ano? Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Ulit sunog na ako! Yan na! Bato, pick! Oh! Ibilig ko sino.
Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Ay, timo ko naman, oh. Oh, game. Bato, pick. Bato, pick. Ay! Ay! Teka, tunog na. Wala. Bato, pick. Bato, pick. Alis! Okay. Bato, pick. Bato, pick. Ah, bato ka na, Meg. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Hindi. Bato, pick. Bato, pick. Ay! Bato, pick. Hindi ako tatalo sa'yo. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Alam mo ah. Oo. Bato, pick. Ba't ikaw na naman? Ba't ikaw na naman? Oh. Bato, pick. Bato, pick. Game mo. Ay! Bato, pick. Ay! Oo! Bato, pick! Bato, pick! Uy, mamaya na yan. Lagi mo muna. Uy, patigil lang ka. Game na. Bato, pick. Bato, pick. Mamaya na yan. Bato, pick. Bato, pick. Alis! Aray! Init! Aray! Bato, pick. Okay mo. Bato, pick. Ano ba to? Bato. Teka, ulit. Bato, pick. Oh, ulit. Oh, game. Bato, pick. Bato, pick. Shit! Oh, kunan. Go, pick. Go, pick. Bato, pick! Bato, pick. Bato, pick. Alin! Bato, pick. Oh, next.
Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Oh, uwi. Game. Bato, pick. Ay, yun. Bato, pick. Bakit ka ba yan? Pig! Puno! Oh! Oy. Ah! Ah, ang init! Akala mo nito! Oh! Bato, pick. Hoy! Dalihan mo! Puta, yung kinakain mo may plastic pa! Kumain tayo dalawa, puro bato pa lang. Puro bato. Kumain tayo dalawa. Bato, pig! Sabla. Tabla. Ah, bato, pig! Tabla. Bato, pig! Tabla. Ay, baka pa. Bato, tapa yan to. Pingi. Sarap. Kaya mo, Del. Hindi natin mabalat yung hotdog kasi. Oo nga eh. Hey, Nudel! Ito na yan. Ang kuyong. Bakit? Bakit? Teka lang. Ang sakay lo. Bakit? Ang sabaw. Ako ganito yung tinidor. Baka mapasok ako. Parang nabasag eh. Duga ni Ale, puro bato eh. Bakit? Parang nabasag. Balik na basag. Ang bangke. Tayo ko pa ko. Pwede ka ba? Ha? Bakit? Ay, sarap. Oh. Bakit? Bakit? Gago nabasag yung ipin ko. Asan? Asan Eden? Pagtawin mo! Hindi yung nabasa sa kinabasag! Seryo. Saan yung tinidor? Oo, sa tinidor. Ang sakit. Wala nang pagkain, wala pang ipin.